Tere hea köögisõber, mina olen Arvo Kassin. Täna ma tahan teha perele sõrnikuid, kohupiima, kotlette. Ole mulle seltsiks. Minul on lauale pandud siin 1 kilogramm kohupiima, 2 korralikku muna, mul on väikseid on 3, 50 grammi on suhkrut, vanillisuhkrut 1 teelusikatäis. Hapukoort vastavalt vajadusele. Mannat on 50 grammi, 60 grammi. Soodat, söögisooda on 1 teelusikatäis. Nisu jahu on paneerimiseks. Ja muidugi küpsetamiseks on toiduõli. Siin kõigepealt on see kohupiim, kuna ta on teraline. Ma pean teda natukene nagu purustama või... Ja seda on hea teha saumikseriga. Ma üritan sellega. Ma panen siia natukene võibolla 1 lusikatäis hapukoort. Seda palju ei ole, küll kuhjaga, see on väga suur mehine lusikas. Ja ma üritan seda nüüd teralist kohupiima natukene nagu pastaks muuta. Ehk nüüd aitab ka. Nüüd on ta juba paksem pasta, aga ma ei julge teda praegust koorega rohkem vedeldada. Kuna ma panen sisse ka munad, siis ma olen väga ettevaatlik selle vedeldamisega alguses. Sest pärast ma pean teda paksendama jahuga. Mida vähem jahu, seda parem. Võib ka muidu paksendada riivsaiaga, mannaga. Antud juhul mulle manna. Ta manna sobib siia võibolla maitse asi küll, aga mulle sobib rohkem, manna meeldib rohkem. Nii, siit seda on puhtaks seal rohkem ei saa. Kohupiim paistab, et olema nüüd enam ta ei ole teraline. Ta on selline paks pasta. Nii, nüüd ma võtan selle muna. Sisse panen suhkru. Vanillisuhkru. Ja natukene vahustan seda. Võiks ka natukene soola panna näpuotsaga. See ka halva ei tee. Sool. Seda ei pea vahule lööma. Käib ka niisama. Ja selle ma muidugi kallan siia sisse. Kohupiimale. Ja üritan siis nüüd teda segada. Võiks ka tehnikaga segada, aga siis ma ei saa lobiseda. Rosinad ma enne kallasin peale kuuma vee, kuna siin on kemikaalid sees. Ja ma lastin oma 10-15 minutit seista. Siis panin ta sõelale, nõrutsen ära ja lõpus kallasin köögi paperrätiku peale ja kuivatsen need ära. Nad on natuke pehmemad nüüd, kuna olen kuuma veeses. Võib ka ilma rosinata, ma umbes võtsin neid aineid. Sooda asemel võib panna ka küpsutuspulbri, aga kuna siin on hapu kohupiim, siis võib julgelt kasutada soodat, sest ta on efektiivsem. Ta tegutseb möllab paremini. Paneme käsi mikseri käima. Ehk saab kiiremin. No ongi peaaegu hea juba. Siia läheb juurde nüüd siis. Ehk ma ei panegi koort praegust rohkem juurde. Nüüd ma panen siia sisse manna. 50 grammi. Ja 60 grammi rosinaid. Hea kui ikka kohupiima sõrniku seest magusa rosina leiab, see ikka keele peal annab head meeleolu. Midagi head peab ka siin olema sees.
teatavasti manna hakkab siin nüüd paisuma. Ja kui on niisugune tahke tainas, see on hea. Manna just sellepärast meeldib mulle, et ta jääb natukene teraline. Ta meenutab nagu oleks kohupiim. Kohupiima tera. Selline ambal natukene meeldiv. Nüüd ma lasen sellel. Nüüd ma panen siia sooda ka sisse. Kergitusaine. Appelises keskkonnas. Apu keskkond on, kuna kohupiim on apu. Suhkrut palju ei soovita panna, kuna siis on küpsetamisega on nagu rutem läheb pruuniks. Ma ei taha, et ta väga pruuniks läheks küpsemise ajale. Ja kui tahetakse magusamat, siis võib, kui on ära paraetud, siis võib peale panna puistata suhkrut ja siis taldrikule serveerida. Muidugi kõige paremil kõrbab sinna kõrvale hapukoor. Kes tahab moosiga süüa, kes hapukoorega. Maitse asi. Ma jätan selle igatahes seisma kuskil 15-20 minutit. Nüüd ma üritan lusikaga võtta neid seda kohupiima kotleti tainast. Ja ma esialgu teen võib-olla kindad ka natukene märjaks ja lusika ja püüan võtta siit mingisuguse koguse seda, et saada mingisugust mõõtu. Ja nüüd ma lasen ta siia jahu sisse ja vaatan, kas mul ta siin õnnestub tegelikult jahu peale ka. Ja kas vormida väikese kotleti. Esimene nagu ikka hästi ei õnnestu vist, aga noh, sai mis sai. Ma panen ta siia jahu sisse. Ma katsun võtta siit käega, vaatame, kuidas käega õnnestub. Mingisugune ümmargune selline pallikene. Veeretan teda nüüd jahu sees. Ja nüüd pigistan ta laiaks. Ja võib-olla nii ongi kõige õigem. Väga pakse ma ei taha teha, sellepärast, et siis ta äkki ei küpse ära. Võib proovime lusikaga võtta ka samasuguse koguse. Käe võib ka vist märjaks teha. Natukene vaatame, kas parem on. Väikese palikese. Veeretan siin jahu sees. Ja natuke pigistan laiaks. Nii peakski vist saama. Ja panen ta siia jahuga puustatud pannile. Nüüd ma ei saa kaamerat ka kinni panna. Käed on sellised. Nüüd ma pean lõpuni tegema ja siis pärast seda kõike ma teile ei viitsi näidata. Ja ka te ei viitsi vaadata ka. Ja teiseks ega mina anekdoote ei tea. Peast midagi ma peaks kuskilt maha lugema. Aga see on siis autorikaitse õiguste rikkumine. Ja mis sa ikka lobised? Nagu vanasõna ütleb, et rohkem tegla ja vähem mõgla. Keegi kunagi ütles ka niimoodi, et kes ei oska, see räägib ja seletab. Aga kes oskab, see on vait. Näed, kuna ma natuke püüan teha ja ei oska ja lobisen, siis ongi reedan ennast ära, et ma ei oska. Aga noh, ma lepin sellega, ma harjutan. Ja kui teil ka õnnestub, mul on tohutult hea meel, et te proovisite ja teil õnnestus. Nii et kommenteerige julgelt. Ma rõõmustan selle üle, kui te olete näinud minu tegemisi köögis. Ja kui te mäletate või olete vaadanud, mul on seal 564 toiduvideod üleval. Et on mida vaadata. Ma ei taha ennast kiita, aga ma arvan, et sellepärast ma teengi, et teil igav ei oleks. Ja te saate midagi vaadata, mida ma olen kokku keeranud. Näete, mul tulevad nad. Pärast ma lükkan ta laiaks. Teeme talle ruumi siia. Vaat nii. Ikka ma sellega paliks.
Nii, ja nüüd tuleb käed. Võib vahepeal pesta, suitsutundi teha, nii kui öeldakse, seisab natukene, siit võib alustada juba teise nii-öelda paneerimisega. Teist korda siit hakata, siit nurgast teist korda tegema. Kindlalt ma vaatan rohkem kuivaks, sellepärast, et äkki jahuga hakkavad rohkem jahu külge. Aga vaatame, kuidas see asi nüüd hakkab minema. Võtan siit ühe. Ja veel panen ühelt poolt ja teiselt poolt. Ülelihne jahu muidugi maha. Nii. Pann on tulel, tult ka natukene. Ma panin õli ka, ilma olita paraku ei saa vist, lasem õli soojaks. Ja siis ma panen siia termopotti, paperi ka, et siis oleks natukene midagi rohkemat. Kui tuleb, siis saab sinna ära nõrguda. Nii, ja nüüd kui selgub, et on õli hea. Me saame kontrollida seda, me tunneme isegi käega, tunnetame, et õli hakkab liikuma ja see on näha, et juba on hea, aga veel ei ole. Hambatikku võime sisse visata, võime pritsida natuke või vett, niimoodi, et hakkab nagu vett välja viskama, siis on ka hea juba. See peaks kuskil olema 140-160 graadi, mitte rohkem, kes tahab mõõta, kellel on mõõti olemas. Aga siin on näha, et varsti hakkab juba liikuma, muidugi võime seda. Näete, juba kergelt säriseb, näete, viskab vett välja, juba hakkab saama. Aga muidugi tuli peaks olema lõpuks siis rahulikult tulel, ootan tuld kohe maha juba, nii. Ja pikka mööda kõige tähtsam kannatus peab olema. Nii, ma panen esimese hakkama, nii pidi vist oli parem. Nii loen talle sõnad ka peale veel. Pääsid ta ei pritsi. Nüüd võiks millegagi aidata teda, kas noaga või millegagi. Et ta ei kukku väga. Nüüd kui palju mahub mul panni peale. Ja võibolla ma isegi nii sain. Ja nüüd rahulikult tulel. Küpsetame, kui liiga suureks tule teeme, siis ta läheb pruuniks ja keskelt võib jääda tooreks. Ja varsti peab hakkama juba piiluma, mis seal all toimub. No, vara veel, törts veel. Las veel, lähme luuresse. Näed, vara veel. Vara veel, aga no, vaatame ikka veel. Näe natuke vara, aga juba värv on ilus. Näed, kui ilused nad on. Ja mis kõige tähtsam on, nad on väga õhulised. Näed, kui ilus hääl on. Varsti saab valmis juba, väga õhulised. Mõned on rohkem, mõned vähem. Siit on näed juba ilus, tumedamaks ei taha kuidagi. Kuidas see keskmine on siis? Keskmine on juba peaaegu ilus, näete. Siit poolt on ka ilus, ega rohkem ei tahagi. Tõstan siia. Ja kas keskel on siis valusam tuli?
kui ilusaks lähevad. Ma saan siia ühe panna juba, kandideerima. Ta isegi need kerkib, ta on õhukene, aga siin ta läks ilusaks kohe, paksuks. Aja pisu peale, jah? Jah, kõige sõber. Proovi ka teha. Mina näitsin ära puust ja punadeks, kuidas ma tegin. Mina siin sohki ei tee. Näete, siin on juba küll. Aitab küll talle. Või nii kui vanast öeldi, tee järgi või maksa kinni. Noh, see on ka ilus juba mõlemist poolt. Aitab küll tal siin presitada. Järgmistele on ka varuumi, aga on, mis nad on, nad peaksid head olema. Kuna rosinad on sees, ma ei julge praegust veel maitsta. Olgu, et mul varsti kanatus lõpeb ära ja ma pean maitsma. Ja nii nad siis küpsevad rahulikult. Ma juba proovisin ühte hurratult ja... Nii, ma teile näitan nüüd. Ja siit ma võtsin äsja panni pealt, ta on nii priske ta on. Aga ta on tuline, ma ei saa süüa. Need on natuke rohkem jahtunud. Ja muidugi mingil mõel ta nagu vajub ära kergelt. Et panni peale nagu on siin paras, aga siin ta jahtub maha. Et nüüd on saab pohlamoosiga, saab ka napukoorega. Ja eks ma siis nüüd ühe ma olen juba saladusega. Ma olen ära proovinud juba ühte, ma tean, et on... Lihtsalt hea. No ja siis vähendumaks, et siin seest on kõik ilus küpsenud. Näma lihtsalt. Ma tean, et mulle on sõrnikud meeldinud. Väga hea. Väga lihtsalt hea, kui te saate kohupiima sellist teralist kohupiima, siis tehke kindlasti kohe, tavalisega kindlasti saab ka. Lihtsalt ise läheb alla. Väga hea. Kui teile meeldivad minu videod, Ärge unustage siis põhjalt üles poole, vajutada nõpule. See innustab mind, teeb mulle rõõmu. Ja muidugi, kui te tellite, kes pole tellinud veel, see veel rohkem. YouTube mind tänab sellest, kui teie panete pöidle. Kohtume siin järgmises videos, hea kui viisemär. Mina jään neid kooke sööma. Mul kadun tämm oli, kui ta kooke nägi, siis ütles, ärge mulle muud sööki toogegi lauale, ma söön ainult kooke. Ja see on ka praegust mulle sama asi, et kui on head koogid on. Ma jäängi sööma. Kohtumiseni järgmises videos. Jääkö isä pärjää.